Hoy les voy a preparar un remedio para curar la tos. Vamos a utilizar el jugo de medio kilo de limones. Aquí ya tengo el jugo de los limones. Una cabeza de ajo, el cual le vamos a retirar la cáscara y la vamos a hacer en rodajas. Aquí ya tengo los ajos en rodajas. Un cuarto de jengibre, le vamos a retirar la cáscara y lo vamos a hacer en rodajas. El jengibre en rodajas. Un frasco de cristal con tapa. Vamos a utilizar medio litro de miel de abeja. Esta miel me la mandó mi sobrino de Catemaco, Veracruz. Vamos a vaciar todos los ingredientes al frasco de cristal. Lo voy a tapar y lo voy a dejar reposando durante 5 horas. Ya que hayan transcurrido las 5 horas, le vamos a agregar la miel. Aquí ya transcurrieron las 5 horas. Le vamos a agregar la mitad del frasco de la miel. Lo vamos a mover. ¿Cómo se van a tomar este remedio? Los adultos se van a tomar 3 cucharadas soperas al día. Un adolescente la misma cantidad de un adulto. Niños de la edad de 7 a 10 años se van a tomar 2 cucharadas soperas al día. Niños de la edad de 3 años a 6 años se van a tomar 1 cucharada sopera de este remedio. Y niños de la edad de 1 año a 2 años le van a dar 1 cucharada cafetera al día. ¿Por cuánto tiempo se van a tomar este remedio? Hasta que la tos haya desaparecido. ¿Quiénes no pueden tomar este remedio? Personas diabéticas. ¿Dónde va a guardar este remedio? Si usted vive en un lugar donde hace mucho calor, lo va a guardar en un área de su refrigerador donde no haya mucho frío. O sea, en la puerta de su refrigerador o nevera. Si usted vive en un lugar donde hace mucho frío, lo va a guardar en su alacena. Si usted está embarazada o lactando, por supuesto que puede tomar este remedio. Voy a tomarme 1 cucharada de este remedio. De verdad que sabe riquísimo. Gracias por darle manita arriba. Si este video te gustó, suscríbete y compártelo.